Yang yang ha belai kakhlaijak. Twima ganani lama belai kheno jwngjal wngwi tongo, omo wngkha Jompuijala block bai khopjak Takarjala Tuknumara kamini. Yang para se watwi phaikhe omo o lamarok koi thangkha, borok bengtwi himnai bengtwi lachinai belai kheno jwngjal Tuknumara kamini lukurok. Gari gura thangnai rok naisingni lukurok no nukgwi yang ha belai kakhlaijak mang. Abo borokno o kwcharo naitugwi bwkha twi mangpili phunukdi. Jara no para mung tamo khe sagari. O chini mukha ang to Amtoni se phaimani yang tabo Tuphini mura se phaikha. Hingke no omo je lama hamya koi bosor kha hingke sagari. Chini ma motamuti ang se phaima sa 8 bosor kai tongkha. Hingke oro omo swkang to agini bazar ni solingjak paijak se. Tab to kunu soling. Abo agini neta rok chaka tamwi sachinai sa. Sibai na amal to paijak. Aboni pore to chini je Tripura motha phainai teksa agugwi rwkha. Agungma pore teksa baki tongo. Ayang to teibo tongkho. Eko nwng naiphilai to. Omo kunu gari laimani ni omo kunu obosta to tong. Nwng bai khe gari chal tongma ha, o je lama hamya twi khe sagari. Bahai chal gari ni. Oi ko watwi waya sal kaham por sini chalokma tongo. Watwi wakhe chalokmaya. Maya. Loge se gari chalokmaya. Mane kari maya ta. Ang sachi ya. Sudo bike, bicycle himla sudo kosto wng tongo chini oro. Om he obosta. Nwng para mung tamo? Chini oro tabo Tuphina mura no. 5 nong ward o. Nini bung khe sagari? Ani bung khe Sachin Debbarma. Tiprasa. Nwng tamo khai tong? Ang to iko Tuphina mura pamo batara.